Tribunál julga prezidente interinu Partidu Frente Mudansa, inisiál EDG, inklui arguidu CAX no arguida AEA, ba kazu subvensaun públika hamutuk dolar 52.000, ne'ebé apoia husi Parlamentu Nasionál iha tinan 2021. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili kontinua realiza julgamentu ba krime abuzu konfiansa ne'ebé mak komete husi arguidu na'in-tolu. Tuir faktu sufisiente katak iha loron 24 fulan Maiu tinan 2021, arguidu EDG simu xeke ida husi koligasaun Frente Dezenvolvimentu Demokrátiku ho montante dolar 23.000, no tuir regras partidu nian, osan referidu tenke hatama ba konta partidu nian. Maibé, arguidu EDG la kumpre regra ne'ebé iha, no osan montante referidu arguidu mós la fó-hatene ba estrutura partidu nian. No arguidu uza osan ne'e sein justifikasaun ruma ba partidu. Tuirmai, iha loron 23 fulan Agostu tinan 2021, arguidu EDG simu tan xeke ida ho númeru 02106282 husi koligasaun Frente Dezenvolvimentu Demokrátiku ho montante dolar 23.000, maibé osan refere arguidu la hatama iha konta partidu nian, no mós arguidu uza osan ne'e sein justifikasaun. Arguidu EDG bá loke fali konta bankária foun ida iha Banku ANZ, no osan sira-ne'e nia tau hotu iha konta bankária foun ne'e sein koñesimentu husi estrutura partidu nian. No iha loron 5 fulan Novembru tinan 2021, Komisaun Eleisaun Nasionál, liuhusi Prezidente CNE, hato'o ona pedidu informasaun ba BNCTL katak transferénsia orsamentu subvensaun públiku tinan 2021 nian husi konta koligasaun Frente Dezenvolvimentu Demokrátiku ba konta Partidu Frente Mudansa nian, ho métodu standing order, ka ba konta ida-idak husi partidu PUDD, UDT, no Frente Mudansa. No iha karta ne'e, CNE indika kedan Partidu Frente Mudansa nian transfere ba Banku BNCTL, portantu, arguidu EDG futu lia hamutuk ho arguidu VA no arguidu AEA, hodi bá loke konta bankária ida iha BNCTL, ho objetivu atu asegura osan ho montante dolar 46.000, no arguidu halo levantamentu iha loron 24 fulan Maiu tinan 2021, ho loron 23 fulan Agostu tinan 2021. Enkuantu iha loron 19 fulan Dezembru tinan 2021, liuhusi Enkontru Nasionál Partidu Frente Mudansa nian hasai rezolusaun ida hodi suspende EDG husi kargu prezidente interinu partidu nian, konsekuénsia direta no nesesáriu husi hahalok arguidu sira na'in-tolu ne'e rezulta Partidu Frente Mudansa sofre hetan prejuízu ho totál orsamentu dolar 52.600. Arguidu deklara osan ne'e destina hamutuk dolar 23.000 iha BNCTL ba foti 8.500 ne'e ba halo atividade kooperativu, no restu ne'e iha konta bankária, no arguidu hakiak fahi no manu ne'e uza osan partidu nian. Kona-ba loke konta bankária, arguidu deklara nia la hatene, tanba arguidu bá asina de'it no osan hamutuk 8.500 ne'e uza ba hala'o atividade partidu nian iha área Fatuahi, Bebonuk no Likisá. Nune'e mós arguidu AEA deklara faktu sira-ne'e balun loos no balun sala. Arguidu hetan karta kredensiál husi prezidente interinu EDG atu bá loke konta bankária iha BNCTL, maibé montante osan la to'o 46.000. No konta bankária ne'e loke iha loron 24 fulan Maiu tinan 2021, no totál osan ne'ebé tama iha konta bankária ne'e hamutuk 23.000 dolar amerikanu. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.